der tod und das mädchen von matthias claudius gelesen für librivox.org das mädchen vorüber ach vorüber geh wilder knochenmann ich bin noch jung geh lieber und rühre mich nicht an der tod gib deiner hand du schön und zartgebilde bin freund und komme nicht zu strafen sei guten mut ich bin nicht wild sollst sanft in meinen armen schlafen ende von der tod und das mädchen gelesen von hukuspokus diese aufnahme ist in der public domain